Ooh, I'm excited. This is gonna be sick. Hey Max, how you doing? Hopefully the balance is good here. Not too loud or not too quiet. Doing good? Well, that's good. Good to hear. Oh, no way I'm getting the ads. Alright, hold on. We're gonna pull this up on their YouTube. So I don't get ads. Hi, Paez Lissandro. Good morning. I'm good. How are you doing? Hope everybody's well. It's 6:50 in the morning where I live currently, so I had to get up nice and early for this one. Not too early though. The one who made me play Iceborne again. Oh, that's nice, man. Well, I'm glad I was able to inspire you to get back after it. It's a great game, man. It was some of the most fun I've had in the last like 6 to 8 months is getting back into Iceborne again. So, how's the sound, guys? Are we doing all right? Not too loud, too quiet. Sure everything's good to go. Balanced? Alright, cool. Thank you. I'm excited. This should be fun. I wonder what else they're gonna do, or if it'll just be the top 10, or what all they'll cover. Say anything in the stream? Special anniversary program. You've been waiting for a while, Paez. Yeah, I'm kind of glad it was in the morning because it meant I could just kind of sleep while I waited. But yeah, I mean they ran this poll like almost 3 months ago for the best monster, so pretty excited to finally get to see who it is. Also, I want to see how accurate my my guess was for the top 5. So here was my guess for top 5. Gore, Zinogre, Narga, Nergigante, and regular Legiacris. So this was my guess, and I guessed this for Christmas.
This is what I think is going to be the top 5. So we'll see. What do you guys think? Who do you guys have in your top 5 here? We need Laggy, not Zinogre. Nah, I think Zinogre is just like such a good designed monster. But I think I was a little worried with Stygian Zinogre and Abyssal Legiacris already being in the top 20 that might take away votes from the base versions. So we'll have to see. I'll be interested. Very interested to see. Fighting sleep to be here. Let's go. Let's go, artist. My man. Me too. Not gonna lie, there's not many things that could get me to wake up and shoot out of bed this early in the morning. Well, anything Monster Hunter related, and I will be there. I'll also be curious. The tough part for me, because Elatrion and Vitalis are cool, but also they caused a lot of like strife. Like World having those two monsters made them just like grow in favoritism a lot, but also they were difficult monsters for a lot of people, and a lot of the reviews are negative in the game because people thought Elatrion or Vitalis were like way too hard, or they couldn't beat him or something. So yeah, I don't know. He needs a break. He's been in every game since then. Yeah, that's true, because probably whatever's number 1 is going to be in Wild, isn't it? Well, it just depends on if Wilds is in the same world as World. Because it's by the same team, so it's kind of like World 2, so it might already have some of those monsters anyway, like Zinogre, but I don't know. It'd be interesting. Monster Hunter has the best background music. I swear, so good. All of the weapon types up. Only one in high definition is Greatsword. Respect. Gotta respect Greatsword, baby. I was really surprised to see Primordial Malzeno in the top 20, considering how new he is. I think so far that's been the only real surprise to me. But, like, once that tweet went out, everybody was like, oh yeah, I love Primordial Malzeno. I was like, oh, alright, well, fair enough. Laggy was meant to be in World, but he was scrapped out. Yeah, they couldn't... He was so long, and World had so many, like, ledges and small contours that they couldn't get him to sit correctly. Oh, here we go.
Hello, everyone, and welcome to the pre-show for the Monster Hunter 20th Anniversary Special Program. Jono. My name is Joe. I'm one of the community managers here at Capcom USA, and I'm joined by... Host. Hey everyone, I'm Jono. I'm the EMEA community manager. Can you guys hear all right, or do I need to turn it up? Just let me know. Jono, what are we doing today? Why are we in suits? Well, that's a very good question, because normally, for anyone that tunes into our community streams, we're normally just rocking a t-shirt or a hoodie. But today is a very, very special occasion because we are marking 20 years, 2 decades of Monster Hunter. I'm really excited. Yeah, so am I. And today we're going to be going over the results of the Hunter's Choice Top Monster Poll. We're going to reveal who the #1 monster that you voted for is. And honestly, I'm super excited to reveal the results to everybody. But before we get into that, why don't we talk about, the overall show and what we're doing today. So today is really just a chance to celebrate the 20th anniversary. We won't have any crazy news or any reveals. You won't see any new gameplay or trailers for Monster Hunter Wilds, but we do have some cool stuff and cool insights from the dev team and from different community members of the Monster Hunter community. Exactly. This is really special. And, even looking at like our own journeys into the series all those years ago as players before we joined Capcom, the community were at the heart of Monster Hunter, whether it was the creator community or the passionate community themselves, building wikis, sharing tips on old forums, and all of that before like the advent of YouTube and the internet as a whole and social media. So it's really special to be able to celebrate that with everyone. Yeah, and before we get into it, why don't we talk about the 20 through 11, the monsters that we've revealed so far in the Hunter's Choice Top Monster results. So I know you've got a lot of favorites in there. Jono, do you want to kick it off with, what is your personal favorite monster? Yeah, so coming in at 17, so much respect to the community here for your fantastic taste. We have my favorite. They're big, they're blue, they're Brachydios. Obviously introduced in Monster Hunter 3 Ultimate. I was surprised to see Brachy this low. Like I expected weapons, Brachy top 10 easily, but I wonder if Raging this is the monster will for you. be I top just love 10. how it looks. I love that it's big and blue. I love the explosions. I love the music. Everything about Brachy just screams cool to me. And I loved as well, obviously playing Monster Hunter Stories and Stories 2, that you could have Brachy as a monster and fight alongside them rather than against them all the time. Yeah, I love the big old arms that it walks with and kind of just slams around and you kind of get caught in that blast radius, which is not a good feeling, but it is, it is a really, really cool monster. It obviously has a super awesome theme song, which is really intense, and I love to listen to every now and then, so yeah. Oh yeah, especially the Raging Brachy version. And that's the thing, when I was voting, I was like, do I go for Raging Brachy or the original Brachy? But it's kind of like chicken and egg situation. There wouldn't be Raging Brachy without base Brachydios. So that's where my vote went as well. That's a great point. Well, for me, within this top 20 through 11, I'm a huge fan of Namiel, who came in at number 18. It was a new monster that came into the series with Iceborne. This one was a little surprising to me as well, because a lot of people cried and complained about her fight. Really, almost like it's like a manta ray or I don't know, just this marine kind of theme to it, right? The way it has all the sound effects and the different. Namiel's really cool. It's kind of hard to describe, right? Inclusion, it's definitely got a unique opinion. Feel that I think a lot of monsters don't really have in the series. Yeah, you the under the it's come sea from the abyss, and even the sounds style of monster is very slept on. Obviously, a dual element monster as well, combining water with thunder. Makes it very, very dangerous when you're fighting it as well. And the armor as well looks so sleek and organic. Yeah, it was really unlike kind of anything else you'd fought up to that point. Yeah, if you were to imagine a deep sea creature that has lived for thousands of years, that would be one. It's learn to live in the darkness or something like that. Yeah, a super, super cool monster. Absolutely. And yeah, so coming in at number 16 is another favorite of mine, Safi Jiva. This was a super cool raid monster, siege monster actually, that you could fight in Iceborne. And I think what I loved the most about this was the community building of just getting everybody together and just trying to pick apart the different mechanics. I think we weren't here at Capcom when it was first revealed, so we got to experience it as fans, but
just like the way it was revealed That's to why the world. And like, how Safi everyone was kind of, so like, dope. Safi just and had Colv to both. band together and just figure out how to take it out. Was quite the experience. Like, Yeah, I and don't think also, I've ever like, been a seeing part what of a fully something formed adult community version of based Xeno'jiiva was really cool that to was kind of as see how the cool monster as had kind of continued trying to figure out and kind of how they Colv linked it Taroth together. at the And beginning. also, everyone plays a very specific role if they want to within the fight. Like, obviously, I'm a sword and shield main, so I'd be trying to go for the tail or like go for like trips on the legs and things. But then obviously, insect glaive, gunners, bow users, we always go for those wing breaks. And if they weren't in the party, I found it so hard to get wing breaks. So if an insect glaive came in or a ranged hunter, I was like, yes, more part breaks. Yeah, it's such an epic multi-stage fight. And I remember how many times I missed trying to knock terrain onto it as well with my slinger. Yeah, that was something you kind of had to like discover for yourself, right? Of just like you continue to do the fight, you see what other people are doing, and that's Which one of the those things that tempered they kind of hint to you, dragons. but it's not necessarily yeah, just like, all hey, of you them? should do this exact thing. To Yeah, 'cause knock what, they over, only like, the added stalactites and the Namiel different and terrain all that. Velcado. So definitely such a cool fight to Right, discover and to for learn. Iceborne. Exactly, Yeah. and then So obviously it would have been cool to Safi's have ultimate more move fights. is really quite a sight to behold and experience. Sure. Oh, They yeah. better find somewhere to hide. Yeah, sometimes I always found myself just slightly getting caught outside of like the protection zone of that like rock that's blocking for you, which I think is a lesson that you learn right away of like you make sure you're totally in a safe zone. Don't get caught outside of it. Exactly. And talking of obviously, these big attacks and kind of monsters coming in and really changing the game, the next monster, which is one of my favorites, and it came in at number 13, which is a Primordial fantastic Malzeno. achievement for a monster which I think is actually the most recently added new monster to the whole franchise. Correct me if I'm wrong. And that is Primordial Malzeno, obviously kind of like crowning off Monster Hunter Rise Sunbreak's story, kind of putting it to bed as It's the an sun awesome sets color in a scheme. really, really Cool satisfying design. way. Primordial Malzeno obviously is kind of like the uncorrupted pre-Curio version of the flagship Malzeno. So it's such a cool evolution and version of the monster, and I love how it fights. It looks like a knight in shining armor. It fights almost like a lance or sword and shield user with really interesting combos and jabs. And no spoilers, but I really love how the story version of the hunt goes and how the climax unfolds and what happens. It was a Sure. really surprising twist and a great way to kind of wrap up the themes of Sunbreak. Yeah, you said it all, Jono. I mean, you didn't think that Malzeno could get more, I guess, regal and menacing. Yeah. And somehow they topped it, right, with Primordial Malzeno. And it's such a great fight. And yeah, obviously, we don't want to give any spoilers for anybody who hasn't played it yet, but the way the fight plays out with the culmination of the Sunbreak story and the way Plus it the ends armor is- and weapons it's were just awesome. dope So, and had cool yeah, skills definitely a that were great way like to cap off, usable. the adventure with Sunbreak. And obviously the armor and weapons look really, really cool as well. Thanks, Jono. I'm a sucker for my fashion. You know that. Great minds think alike. Well, with that said, we don't have the time to cover all of the 20 through 11. You will see them recapped again at the start of the show, but yeah, a lot of great monsters that were included in that list, and we can't wait to reveal those final results. So Exactly. 229 monsters. We got 10 to 1 to go. It's any monsters game, well, except the ones we've mentioned already. But it's any other monsters game right now. And yeah, I'm really excited to see what the community voted for. And I guess we'll be discovering that together. Oh yeah. Jono, it's been 20 years of Monster Hunter. Obviously, Yeah. We've all started the series in different time frames and had different experiences with it. Any thoughts, just like reflecting good for Raw. on Yeah, your that's journey true. with the series so far? Yeah, I mean, my first ever Monster Hunter title was 3 Ultimate. And quite soon after, I then jumped onto 4U as well. But Element was And kind of king. It's been in awesome. Sunbreak, at least for most The first ever weapons. weapon I used ever in Monster Hunter was actually Switch Axe. However, I was a really big noob. I couldn't quite get used to being slow having this big weapon, so I quite quickly swapped to sword and shield. And ever since then, it's been my main squeeze, my main weapon. I love the versatility, I love the variety, and I love how good it is with element and status kind of sets. How about you, Joe? Yeah, I also started around the same time. But I would say, initially I kind of bounced off the game a little bit because, I don't think I was
wired that way necessarily just yet to really like wrap my head around all the mechanics and the way the game worked. But I think it's a testament to the community who have created so many different guides and videos and just different ways to get into this series that have really that helped educate me and helped bring me up to the kind of the skill level that I felt like I was experiencing, like the experience of a lot of other community members where I discovered this thing, I learned about it, and I got better at it, and then I became an advocate for it. So I think that's really the journey of Monster Hunter, especially I think in our regions in North America and Europe, to be able to have that journey of like, we got to experience the discovery of something that we really love, and now we get to share it with everybody. So it's been really, really exciting in that way. Exactly. And we touched on the creators. I really got into Monster Hunter thanks to the creators kind of taking the time to share their passion for this series and want it to grow and share it rather than gatekeeping. And that, once again, that's why the community and the creators are the heart of Monster Hunter. I started with Freedom Unite on PSP, and I remember seeing videos on it over the years. on obviously, YouTube. you go through like generations. I was like, oh my god! And then obviously, you then so many things I Monster didn't know Hunter about World this Show. game. And because there's so much, like, especially in the early games, that they just don't tell absolutely. you. Like just So, like watching videos and learning from creators and stuff. And having the simultaneous worldwide Remember release Eric's? with I mean, they World, still and, run his We've channel. just really been continuing the He's momentum since then. He And doesn't. He's not the main obviously, face I of think it the future anymore is very himself. bright with Monster Hunter Wilds, and we've got Monster Hunter Stories that's also coming out this summer. So yeah, it's just a really good time to be a Monster Hunter fan right now. Yeah, I used to watch this guy do a Let's Play series of Freedom Unite called VOD Goblin. He would just talk about all this stuff that was in the game. I had no idea it was in the game. Come in to play Monster Hunter World, whether they were that excited helped me become for the so much Monster better Hunter and enjoy the reveal, game so but they're much like, more. hey, a lot of people are talking about this game. I'm going to check it out. Like, jump in. It's been awesome. And obviously, the most recent release, Monster Hunter Rise and Monster Hunter Rise Sunbreak, I love the combat in that. It's so fluid, and your weapons get so many moves, and you can customize how your individual weapon behaves. So if you had, say, there was like 2 longsword users in a hunt, they could have totally different playstyles and moves. And I just found that really, really fun, and a really cool twist on the combat that I'd got used to from World and Iceborne. So yeah, it's just such a great time, no matter what kind World of hunter and you are. Iceborne was a lot more like ecology and monster focused, and Rise and Sunbreak was a lot more I think that's such a good thing to weapon be able focused, to celebrate and talk about. which tends to be the deal between different the types of Monster Hunter mainline games, games different and the genres, which is awesome. So portable like we games. said, it's just a really great time to be part of the franchise. And I think with that, we're going to wrap up our pre-show. We're going to have a pretty fun program ahead of us. So, after the results of the Hunter's I Choice thought they Top just Monster, hope you stick accidentally around revealed who number and, 1 was. and check out everything we've got. But with that said, we want to say thank you so much to the Monster Hunter community. Your support means the world to us. Jono, any parting words? You guys all here all right? Yeah, Want to make sure before we get in the top 10, years, everybody no matter when you joined us as a stream, Monster Hunter hear fan. me. Thank you so much. It's awesome to have you with us. And here's to the next 20 years and 2025 when things are going to be getting wild. All right, well, before we head into the main show, we'll want to sign off with our usual Monster Hunter chant. Happy hunting! Maybe they will remake the first Monster Hunter. That'd be interesting, for sure. Yeah, I wonder if they'd ever, like, remaster the older games. Alright, here we go.
first one. Had try on the Wii. That was a trip. Try, sir. My guy. Use 2018. World map. It's weird that it's been 6 years since World already. That doesn't seem real. Oh, yeah. This is so cool every time. Wilds, let's go. Surely Ignactor, top 10. Surely. Or Wilds. Oh, here we go. Latron, deserved, for sure. Or he had 9. Ruiner. Oh. Wow. I mean, super badass. Fair. Alright, so Latron and Fatalis both made it despite being divisive. King Pep, thank you, man. Appreciate it. Glad you enjoy them. No, Darga. I'll take 7th. I'll take 7th. I thought he'd be top 5, but I'll take it. Ana in at 6. Not bad. Okay, so I was right. I had Gore in the top 5. Some people expected Velkhana higher. Valstrax, really? Nice. I guess I should have seen that coming. So I'm 1 for 2 in the top 5 so far. Yep. So laggy 3. Nice. Deserved. Totally deserved.
So it's probably Rathalos and Zinogre. No, Nergigante. I feel you, artist. Please not Wrath #1. So I'm 3 for 4 in the top 5 so far. As long as it's Zinogre, I got 4 right. Such a sick cutscene. Here we go, boys. Yes! Come on. Get in. Had to be. Had to be Zinogre. Deserved for sure. Number 0, Rathalos. Wow, congratulations to Zinogre, Nergigante, and Lagiacrus, the top 3 monsters as voted for by you, the community, from 20 years of Monster Hunter. That's pretty awesome, hey Joe. Yeah, thanks to everybody for casting your votes. But it sounds like we're not quite done yet, right? That was pretty good. You are right, Pretty good because guess for me. there is another Only got Hunter's Narga Choice wrong. on the horizon. Coming soon, you, the community, will be tasked to vote for the best monster theme music. Oh, God. Yeah, there's been so many incredible songs throughout the Monster gonna be Hunter tough. series. So many iconic themes. So we can't wait to see what you vote on. It's going to be tough. Best theme. Who knows? まずその初代モンスターハンターが生まれた経緯、経緯、そのネットワークそうそうそうゲームを立ち上げるぞみたいな。コンシューマー家庭用ゲーム機の、オンラインゲームをちょっと作っていきましょうみたいなね、方向になって、で3タイトル立ち上がって、その時に同時に立ち上がったのはアウトモデルスタっていうレースゲームと、バイオハザードアウトブレイクっていう、バイオハザードを使ったネットワークゲームで、もう一つがモンスターハンターということですね。モンスターハンターが、カプコンで強いアクションゲームで、ね、オンラインゲームで藤岡が初代のディレクターでして、そうですね。で僕はその当時はネットワークの方のプランナーで関わってたんですけど、まずモンスターハンターとかモンスター、実は一番初めにできたモンスターってレイヤーなんですよね。リオレイヤですよね。そうそう。 I'm gonna say, while this is going, 一番最初に上がった後がレイヤーだった。緑色のああいうこう I'm 毒 very 性 surprised を that 持っ they た truly just went キ straight ル up み with たいなものをまずデザイナーがデザインしたっていう、それ以上でもそれ以下でもないかなと思って。 biases. だから初 It's 代 like の a ロ lot ゴ of の other 上にような games レイ that ヤーなん I've ですよね。 played そう when そう there's そう。 fan だ vote から stuff. 実はレースと思ってる方も多いかもわかんない They ですけど、 sometimes will skew it so that way その前 they'll 前 be 身もあった like よね。モンスターハンターになる前。 skew it so that way フ the ァン more タジーを作ろう popular って言ってた頃は本当 stuff に or 普 the 通の stuff ドラ that ゴン they をデザイン like して will た make し、 it in. もっと本当に王道な It's スタイル。 interesting to see 魔法使いもま like だいた。 Rathalos, despite being 王 in 道な every すごいスタイル game, だったんだけど、 not な being ん in か the top 20 at all. 自分たちのオリジナルってなんだろうねっていう Like he's a 時に staple. もうそういう魔法使いとかじゃなく I て、 feel like he's not で really 王道な anyone's ドラゴン favorite. じゃなくて、も Makes っと sense, 自分た I ち guess. なりのこの I don't know. Just デ kind ザ of イン me され thinking た out loud. 生き物をちゃんと作ろうってなってリオレイヤーデザインしてくれたんかな。アイルもデザインデザイン入るね。全然違いますもんね。全然もともとデザイナーがやってたのはチャチャブみたいなちょっとゴブリンみたいなやつですよね。そうそうそう。すごいこうバキバキのもうゴブリンでさ怖い Oh わ。 man, that would have been different. あれ
本当ちょっとしたことですけど本当良かったです。ちょっとしたことだけで本当よかった。あのまま言ってたらねあったらもうバッキバキのもんな怖みたいなやつね、うん、いやマスコットやったからマスコットじゃないマスコット誰が今はもう全14武器種になってますけど、当時はもう6 That was 種 like 50 variants in every も game. とも Yeah, とが、 I wouldn't mind まあ、でっ that. かいモンスター I 倒 like す some んだ more から original designs. ハンターまあプレイヤーの武器もでっかい方がいいでしょみたいなところから体験とヘビーボー I ガ mean, there was 3 variants, 季節用の right? 2つから始めてたから Ruiner, そうですね初め Abyssal, 体験したもんねずーっとね Primordial, でその後 Stygian, 増えていったのもハンマーとかランス and Crimson Glow. 重いのばっかり言ってねこれいるやろって言って I さ voted す for がにいるや Narga. ろ He was so ザクザク cool, いけない and や I つばっ love かり his ね sharp weapons and freedom. でなん Yeah, で dude. 片手 Since 剣 Freedom と Unite was my ガイド first を game, 増や he し was the て cover monster. まあそれでなんか Just- キ I've ャラ always クタ loved ー性 Narga. が I 一 voted 通 for り揃 Narga. ったん I よ had ね to. だからもうまずは最初の6武器をちゃんと作り上げようっつってまずはそこからかな、一個一個の武器がもう全然仕様が違うから癖が強すぎる。特に当時はボタンじゃなかったですからねスティックでしたからねスティックで攻撃してたからな東京ゲームショウとか I で can't imagine having to use the こ analog う stick to アテンド attack するじゃん anymore. まあプレイヤーの遊び来る子触ろうとするやん大体みんな普通はこうボタンに手やるやんすぐにピッてそうだねボタンじゃないんですよこれレバーなんですっつっこってちなんですってねまずそこから持ち Mizu 返 is さ only せる faded for. 今 Yeah, のモン I'm スターハンターの kinda プレイヤーの方も surprised, そうなんですけど、 but やっ also ぱあの not 時だっ really. たらやっぱりその助け合いであった Because り Mizu と would か have been the その highest. 情 And 報 the 共 fact 有 that であった none り of と them か came in す before ごく Mizu, なん and でしょ Mizu was うまああ what, の時 like でそういう言葉あんまりないかも 12, しれないですけ 11, ど something 結構 like コミュニ that. ティみたいな So, がねできてたんですよねやっぱりなんか自然発生してたしねその助け合うとかね、昔はもう入ったらこう大チャットっていう大チャットみんながチャットの中にダーッと100人ぐらいがなだれ込んできてでラオシャンロン張ってますみたいなそうそうそうログがブワーってずっと流れててでそれに群がっていくその人たちがいるいざ入ったらラオ何したらいい Fox ですか Lab would have been the highest. 教えてくださいみたいな I think if anybody else was going to make top 20 besides みたいな Mizu, it would have been Glav, for 何して sure. たらいいんでしょうかってそうですねそうそうまあドスからやっぱ My コリ guess is for Astalos, it got split too heavily between it and Bolt Reaver それ and もなんか Glavenus. 今の Maybe ひな Acidic 形になるのかな Glavenus, to be honest. 大型モンスターとしてのモンスターたちっていうの So が I had 基本的 dope にはこの weapons, 世 so 界 probably a lot of people 屋台 that 本 came だ in け and ど World そ and のワン Iceborne, クラス上のやつら like がいるって Acidic いう more その than regular ファンタ Glavs, ジック probably got な split up っていう there, のを whereas like 古竜っていうやつらが持ってて Soulseer だからそ Mizu いつらが probably didn't take as 出 many てきたら votes も as う regular Mizu. 受け入れるしかないみたいな存 Just 在だ my から guess though. そういう存在をなんか作れたっていうのは、なんかモンスターハンターのゲームのデザインしていくとか世界観作っていく上ではなんかすごいあの当時ああいう仕掛けをしといてよかったかなっていそうですねうん本当になんか特別な存在でしたからねそうドスの時も特にそうそうでラージャンとかもそうだしねそのどこでも出てくるすんげえ荒らしてくるやつみたいな、急に出てくるやべえやつっていうのはなんか作りたいな、 Old Rajang. ラージャンは今でも大活躍ですからね大活 I 躍 was so scared. で大闘技大会っていうあらねありましたねあったやろ捕獲したモンスターを自分のパートナーとしてで出てでこの戦えるんですよね対戦できるってい This was う a 大 thing. 闘技大会っていうモードがあったんやけどラージャンもゲットできるのねでラージャンがゲットできたらもうほぼ一択でラージャンが強いっていう世界やったんやけどモンスターもこう餌を与えていくと強化できるんだけどそのラージャンの So the OG Monster Hunter 強化する stories 素 was 材 just が a キリ Monster ンの Hunter 角やね dose. はいはいはいそうそうでそう設定的にもねそうで今となってもそれが設定としてはこうキリンの角を食うっていう設定がラージャンに残ったっていうのは、そっからっていうのがあるそこって思うけどなんかそっからもうキリンの角を食うもう最近ではデモで出てきますからねまず携帯基盤、これをまあ作ることになったきっかけって多分みんな知りたいと思うけど、僕とはもうタイトルがちょうどバイオハザードアウトブレイクってタイトルが終わった後にちょうどその当時のプロデューサーの方から携帯機のゲーム PSP が出ていてでそちらの方で開発をしないかって話
話を、いただいたのが最初のきっかけになりますね。ドスとの連動っていうのがあって、はい、実はヤンガルルがあって、そこで生まれたモンスターね。ヤンガルルが行き来するモンスターみたいな扱いで、はい、生まれたのがガルルガなんですよね、本当はね。そうですね。何かしらこうドスとポータブルの方でこう世界観を共有しながらちょっと何かゲームみたいなのを作れないかっていうので、そういったちょっと新規のモンスターを作って、ちょっと確かに試みたのは大きなちょっと挑戦でしたね。でここで今となっては大人気のモンスターのティガレックスが生まれると。最初、メインモンスターを新規で何かしら作ろうって話になったんですけども、モンスターハンター無印とかに作った設定資料とかめちゃくちゃあるんですけど、ワイバーンレックスって言われるこう飛竜の原種みたいな、昔にいた生き物みたいな、そういうふうな設定のやつがあって、そこらとかは使えそうかっていうので、恐竜とかもやっぱ T-Rex とかそういったのもやっぱり人気の生き物だったりとかする、そこらと飛竜、モンスターを作ることでインパクトの強いものができないかなっていうので、考えたものにはなりますね。あれだっけ、僕がガウシカにボコられたんて、そうです。あれセカンドの時セカンドの時ですね。なんか一ノ瀬に呼ばれてテストプレイやってほしいって言われて、超強いガウシカでねテストプレイやっててボッコボコにされて、どっかまでも追いかけてくるガウシカで、最後もう丘の上から俺弓打ってたもんそれ見てガウシカ調整しようかな。いや分かったんちゃう、じゃあちょっとまずいかな。どう考えても分かんておかげさまで。セカンド G が今までの、モンスターハンタータイトルの中で一番開発期間が短くて、そうですね。で初めにコンセプト企画書って作るやん、はいはいはい、あれのバージョン 1.0 っていうのがあって、はいはい、でそれが、2007年の4月の25日やった。実際作り出したんでそのもうちょっと後ですね。はい、そうですね。っていうと1年やっぱかかってなくて、いやこっちはかかってなかったですね。実質あれ10ヶ月かかってないかな。それぐらいはやってるような気がしますね。ナルガとかもなんかもう即なんか用意したような気はそうやね、もう検証なんかできへんかったもんね。ですね。なんかもう早い木が作ろうって早い木がちょっとね、変化球的なモンスターにしようっていう、ダークヒーローじゃないですけど、ちょっと線外したような形のかっこいいやつをちょっとしてみようかっていうので、なんか形にはなりましたね。オープニングのナルガがねまだ本モデルじゃなかったから、シルエットだけ見せてごまかせるようにしたね最後ね目だけ引かせシュッてね、いい感じに盛り上げるために新システムというかオトモアイルを入れるというね、アイルーとかをちょっと動かしてみよう、できるかなみたいな話をした時になんかちょっと動かせましたみたいな感じで、これはいけるって話で案外いけるかもっていうので次にちゃんがディレクターとしてかかってたのが P サードと。今回20周年で企画でやった、モンスターの人気投票、1位になったジンオーガが生まれてるというところやね。ジンオーガの開発もやっぱり時間めちゃくちゃかかったね、これね。正直今まで僕がやった中で一番苦労したんじゃないかなと思いますね。何ヶ月かかった？もうこれもう立ち上げから最後までの2年丸々使ってると思うぐらいどういったアクションをちょっと遊びのサイクルに持ってくるかとかなかなか決まんなくてで叩きつけるみたいなところからちょっと遊びを軸にいろいろと来航中のサイクルですかっていうのをちょっと作っていったって感じはありますね。デザインとかもだいぶ最初の段階二足歩行で立ってましたからね当初はそういう風なネタとかもありましたね。初めて、結構和のテーマが入ってくるという、そこでだから温泉とかもやっぱりここで初めて登場。モンスターハンターとか結構衣食住っていうか生活をベースにした、テーマのゲーム、何か生活感を感じるもの何かないかなって話をちょっとその当時とかの企画のメインの方と一緒にちょっと話してて、洗濯かお風呂ぐらいかみたいな話になって風呂はなんか気持ちよさそうやし、なんか温泉とか、日本人の感覚でいうとやっぱりこう気持ちよくてリフレッシュする感があるんで、なん
かそこら辺のとこちょっとモチーフにやりたいねって話してで、もう風呂しかないっていうか温泉しかないっていうのでちょっとこう食事に変わるシステムっていうのでちょっと入れた感じではありますね。So interesting. So interesting. 水中はちょっとこれ無印の時にさ、なんかその一番最初の盛岡のステージでキャンプから出るとアプトノスがいて、で川を横断してアプトノスがこう逃げて、あいつらだけ逃げていけるね。でうわもうここ入らせろみたいなこの欲求が強かったよね。そうですね。で欲求は大事にしたいよねっていうのと、まあ、チャレンジは1個何かやりたいっていうのがあって、まあ、モンスターとこう立体的な関わりができるんだったらすごいいいんじゃないかなっていうので、水中っていうのとメインのモンスターを据えようっていうので、まあ、そこはワンセットでも面白くならない限り水中はフィックスしちゃダメぐらいで勢いでやってたから、そう外せるぐらいの覚悟でね、もうくらいの覚悟でもう最悪埋め立てるっていうラギアクルスチームみたいなのができた。もう絶対おもろするっつってまあ割り切りどころもこっちは提案してたけど、いや絶対もうこのシームレスにやれるのが絶対楽しいし、それを実現させしたいですっつってすごい意気込みで作ってくれて、360度いろんな角度で関われるけどアクセスしやすい感じと、なんかそのやり取りがモンハンライクっていうゲームデザインになったから、すごいおもれえなこれってなって、でもう実装しようって水中ちゃんとやるっていう。でですね、トライ作って、で、まあ、正直僕らその後 MH4 モンスターハンター4作ってたんですけど、ちょっとモンスターハンター4がちょっと思ったより時間かかると、じゃあ間にちょっとなんか欲しいよねっていう話になって、じゃあトライを移植してくるのはどうだって初め話だったんですよね。でも移植だけやったらあれやから、せめて水中やからガノトトス足そうみたいなこうやってたら、なんか G 級も入ってるしモンスターめっちゃ入ってるしこれやばないって言ってタンジアっていう新しい拠点までできてそら移植じゃないでしょみたいな。移植じゃないやろ。もう発表の1ヶ月ぐらい前ですかね、これ G つけようって話になって、トライ G にしたいって言い出して、そっから変わったんですよね、名前が。地形周りでちょっとチャレンジしてたっていう、ジャンプ攻撃作りたいとか、高低差ね。そうトライのそのちょっと水中の高低差での遊びみたいなのがやっぱどうしてもこういいなっていうのもあって、それをもう少しこう陸に持ってこれないかっていうのもあって、当時のゲームアクションゲームのスタンダードがもう高低差ありきのレベルデザインにもなってきてたから、まあ、モンスターハンターっていうゲームが今後も戦っていくためには高低差のあるフィールドに自分たちもちゃんとやらななやろうっていうので始めたっていうのもあったから、やっぱりでもここで高低差入ったのはすごくやっぱ大きかったですね。そうね、できるっていうのがね、それが上からのアプローチとか下から上を取られた時どうしようとか、いろんな思考がこのフィールドの地形に対しても考えれるようになったっていうのは、それはやっぱモンスターが対応する、プレイヤーが対応するっていうのが大きいから、まあ、それができるようになったのは良かったかな。方でいうとまあゲームスタートした後にこう、ね、ドラマチックなところから始まるみたいなね。方はとにかくそのいろんな要素を分かりやすくしようっていうか、キャッチーにしようっていうので、もうちょっと開放感のあるテーマにしようっつって、冒険っていうのすごい分かりやすいキーワードを1個入れようっつって冒険って拠点を転々としながら、まあお話が進んでいくっていうのは1個やりたいね。だからそこにキャラクターもすごく必要だし、描かないといけないその物語もやっぱりしっかり書かないとこう展開作れないから、だからそこは一番4で取り組んだとこかな。ここで、現状の全14武器種が揃うんですね。全部のね、総中根とチャージアックスが追加されると、そういうジャンプに結構フォーカスしたゲーム性だったから、そういうのをユニークなその性能として持っている武器があってもいいんちゃうかな。これも無印の頃のイラストなんやけど、なんかこう鷹匠みたいな、鷹をこう操る職業みたいなイラストがあって、なんかおもろいことできんかっつって、まあ、虫を操るそのコン、総中コン
チャージアックスの時はもう分かりやすい武器作ろうぜみたいなスラッシュアックスとこの Easy to understand weapon. もう分かりやすい武器作ろうっつって、合体変形が結構コンセプト Logical, yes. Easy to understand. ワーマガラが今回のモンスター総選人気投票でやっぱり北米だったらなんかやっぱりね人気あるんですね。特にワーマガラってテーマ的にダークヒーローみたいなのがあったじゃないですか。それで結構海外で受けて嬉しいですよね。そうね。海外だと 4G かな、とか展開した時も海外のコミュニティを感じるようになってたから、トライから取り組み始めて、で 4G とかでも結構やってですよね。だからいろんなとこでちっちゃなこのイベントやってるのもちょっと顔を出させてもらったりとか、大きなコミュニティとちょっとコミュニケーションを取る場を作ってくれたりとか、その頃からすごい感じてたけどな。モンスターハンタークロスね。はい。これ実は全然違うタイトルだったよね。最終的にはちょっといっちゃんと僕でやるって話になって、それまで作ってた別のゲームとかあったんですけど、それやめてで、今回何しようって話に、領土さんと合流してで、領土さんからもう提示してもらったのがお祭り感ね。で一言お祭り感以上。うちらスタッフ全員おおってなって、そこから狩り技やスタイルとか4大モンスターがお祭り感から生まれた。よくできましたね。みんなよくそんなねキーワードでここまでね広げてくれたわっていうぐらいけど、岩中のところでいうとやっぱり狩り技とスタイル、3DS できるタイトルとそれも何タイトルか出てきてるんで、やっぱりちょっと、ゲーム的にも何かちょっとアクションの部分で新しさとかがないと、やっぱマンネリがちょっとし始めるかなっていうので、既存の武器のところに何かちょっとシステムを加えることで遊びを広げられないかなっていうので、ちょっとこういったシステムをちょっと入れることになりましたね。お祭り感とこのキーワードのところから懐かしかった頃に戻れるみたいな、そういったものにしたかったので、過去にあった村とかそういったものを持ってきたりとか、4つの拠点かで、その4つの拠点にそれぞれ4つのモンスターを置いてって感じで、キーワードを4っていうものにしたんで、スタイルの数も4だったりとか、そんな感じでちょっとまとめていったって感じにはなりますね。4大メインモンスターの中で、個人的にはその後結構厄介なのがガムート。なんですか。でかい。Sorry, I had to sneeze there. でかいのが厄介なの。いや結構ほらあっこに出そうとか。Be interested to see if Gameth ever comes back since all the other Vader 4 have come back now. マンモスが出したかったんですよね。どうしても。でも全然ガムートなんかいい感じにすれば出せるんじゃないですか。そうやね。ガムート子供とかおらへんのかな。Maybe. Then just ちっちゃい Popo. のやつ俺。この時に出たのがお祭り感もあってニャンタオトマイルのとこちょっと何かしら手を加えた方がいいかなっていうので、実際もプレイヤーとして遊べてみても、お祭りっていうことなんであれば、いいのかなっていうので、最初やっぱゲーム的にどう調整しようかなってところもあったんですけど、もうかなり遊んでもらって、今でもやっぱりユーザーの人とかね、ニャンターとかないんですかっていうような意見とか、やっぱそういうの目にしますもんね。それね、クロスが発売されて、その後にタイトル名としてはダブルクロスと市原君がディレクターやってくれてて、エグソプライマルのディレクターやってる平岡がメインプランナーでやってくれてて、当然の流れとして狩り技とスタイルを足すんだろうなっていうのはあったんやけど、スタイルを2つ持ってきたよね。そうですね。すごい調整量が G になって作るもんと掛け合わせがすごかったですね。前の狩り技とかにも全部掛け合わせ見ていかなあかんから、結構2つ足すってえらいことなんですやけど、やりますって言って最後まで走り切ってくれて、で、ここでモンスター的生まれたのが、これも結構大人気、バルハルク。バルハルクって、ちょっと
と一風変わったモンスターに見えたと思うんだよね。 That's right. This is so あれって、 awesome. まあ、どんな経緯とか。元デザインのところシャチベースとかなんかそんな感じじゃなかったかな。だからちょっとまあ So 空飛んで interesting. る It's so もの weird で how some of these monsters 最終的 start に and 今の then 形 end になっ up たっていうのは鳥とかと違 so う。 different. そしてここでなんと2つ名ではいモンスターがこの、メインモンスター扱いですね入ってくるっていうね、ここでオーマ、ディアブロスとめちゃくちゃ強かったですね。強かったな、早かったな。ですね。モードも複数 Scariest 変 monsters え in the て history of the 後 game. 半 in に my 行くほど opinion. かだんだん戦闘スタイル変わってでこうゲームしても手に汗握るような。そうやね。まあディアブロスってね、初代から出てるんやけど、ここでね一番スポット当たったかもからね。確かにそうかもしれないですね。特徴的な色味もねしてたんで、結構印象にはモンスターになったんじゃないかなと、まあ2つの中でもとは思いますね。Terrifying fight. Terrifying. ワールドの、ディレクターの徳田を呼んでますので、ワールドとかアイスボーンの話をちょっとしていきたいと思っておりますと。で、まあ、ここでやっぱり、グローバルをちょっとやっぱ意識しようというところも出てて。でもきっかけで言ったら 4G のテストやもんな。そうですね。4G を、まあ、海外の方にプレイしていただいて、意見をいただこう、フィードバックもらおうっていうのを、海外の方の反応って結構ダイレクトにわみたいな、なかなかこう答えるものがあってなんで門前払いとは言わんけど、なんかそれぐらいの勢いで結構徳田がこう黒的だもんだからかなり気合が入り直したというかね、そうですね。次のゲームの水準というか、そこでやらないといけないところを改めてこうぶつけられたっていうか、これはありましたね。今回やっぱりそのナンバリングをやめたというか、そのタイトルとしてもちょっと自分たちのテーマをやっぱりタイトルにつけていこうって話。あれ開発名やったもんね。コードネームがワールドだったんです。なんか気に入ってもうて、もうワールドええわみたいな、嘘やろワールドスタンダードしようぜってワールドにしてたやつ。環境利用、まあモンスターも含めていろいろ考えて遊んでもらおうみたいなところがあったと思うんだけど、ここ大変やったなみたいなってある？縄張り争いだもんな。Turf Wars are dope. That's one of the coolest things they've ever added. ぶつけ合うっていうのが Like genuine 行為として interaction. 面白い。面白くなり Like そ I うだ remember までは分かる using 本当にそれをゲームとして遊 way び出 back した時に in Freedom Unite, there そ was a れ double に tiger どれぐらい quest that 価 I 値 just を生み couldn't 出せる beat. かみたいなのって But if な you かな could か hide in this one spot in the 伝わりづらい mountains, というかまあ like a プレイ cave, ヤーが get ね them 関与 to しないって hit 思われが each ちって other い on う。 accident, 最初実 kill 装 each した other. 時 So に Turf Wars was like, 結構 oh, we can チームにも actually 効率重 actually 視の use プ the レーをする monsters 子 to が beat こ each うや other って up. 狩りの効率を It's one 回 of す the のが coolest 好き things み they've たいな ever 人 added, が in い my て、その opinion. 子がこんなのめんどくさいし誰もやらないんじゃないですかみたいなことを言ってたんですよ。でその後にダメージ表記を実装したんですよ。そうだね。プレイヤーが普通に攻撃すると10とか20とかしか桁がちゃうかったね。縄張りでバーンって外したら1000以上ドンって入った瞬間にその効率重視の子があれ使わないのおかしいっすよみたいなくるって変わってその時に縄張り争いもダメージ表記もいけるな。ワールドのその数字の実装っていうのはモンハンにとってはすごいそうですね。革命だし、僕としてもすごいそれは感じてた。今回 damage numbers are great. モンスターの人気投票やって2位がネルギガンテ。 There's one thing about just pushing your sets attack in the pause menu really high, but there's another thing about seeing 生態系を a 含めてお damage 話にしたい number. っていう Like の just が go あったん watch です those the TDS highest damage number videos. They get millions 言ってたね。 of 周りに views. いた藤岡さんに破壊と再生どうすかって言ったら Because like those hits and the things that it takes to get 再 those 生能力 numbers あるからこ are そその自らが so 気 impressive. づくこともいとわず攻撃するみたいなそのアクション性も含めて体現できたら It's like 張りのある if モン you スターにな watch るんじゃないか especially な the original Rise one, they had to do get brutal strike to happen for the negative infinity hit. 生きてたみたいなネルギ And if that happened in an older game, you'd never know that the damage number that the game calculated internally ワー was ルドが higher. 結構タイトルアップデートでコラボとか結構 guess 多く based 出 on た its んです health け or ど something. 逆に Being 言う able と to see アイ those スボーンは numbers, I feel like 既存モ really ンスター pushes people シ to リーズモ build ンスターの stronger 人気どころを sets. ちょっと入れていこうっていう Try 単純 different に僕の mechanics. 一個の心残りというか手強いモンスターが
ちょっとコラボキャラばっかりだったんで、やっぱちゃんと自社というかモンスターハンターのキャラにしたかったよね。だからミラボレアスはもう最強にする。ミラは揉めましたね。最後の最後まで出せるかどうかっていう議論をずーっとしてたね。ステージも足すし、お話も作り出すし、ムフェトからアルバトリオンでミラまでちょっとこう伏線をちょっとずつ張りながらミラに持っていく。ラインでこうつなげていこうみたいな。やっぱ締まりましたね。Awesome. そういう意味ではね、すごい締まりましたね。今でもずっと遊び続けてくれてるし、やっぱりそのワールドアイスボーンっていうのはちょっとああいうこの世界観の広がりであったりとか、その本当にモンスターハンターの世界で結構ねずっとこだわったところが一気にこう広がったというか感じがしますよね。ラージャンのキャプチャーの映像を出したんですか。昔はもう全部手付けだったじゃないですか、モンスター。そうだね。でモンスターもそろそろやってみるか。キリンのこう角をバキって折るとこペットボトルバーンって折ってうわー Water bottle. 前話したけど、それ徳田があれなんでしょ。そうですよ。ドスの時に大闘技会そうでキリンの角を食べるとめちゃくちゃ強くなるっていうのあれが成人の儀式なんですよとかいろいろ言ってて、それを回収してくれたんですよね。It's hilarious. またちょっと和のテイストが入ったようなところに、もう一回チャレンジっていうことになったんだけど、そうですね。ライズの場合はワールドとは違ったスタンスのゲームにしたい、携帯機の特徴を生かした感じの遊びのサイクルだったりとか、そんなものにしたいっていう風な話は受けていたので、世界観だったりとか、そういったものをちょっとどうしようかなって時に再度そのモンスターハンターの中でその和のテイストとかアジア圏のなんかネタみたいなのをちょっとやってもいいのかなっていうので、ちょっとテーマに今回ちょっとしたって感じではありますね。モンスターのモチーフも結構、今回、ライズの時は結構ユニークにちょっと妖怪とかをちょっとテーマに入れたりとかすることになったと思うけど、その辺のはどういう感じですか。もう少しテーマ性とかをそれぞれ持たせれないかなっていうので、少しより具体的に、妖怪をテーマとか何かちょっと分かりやすい共通のテーマ性みたいなのを持たせることで、過去作のモンスターとかともちょっと違った、ものを作れないかなっていうので、そういったものをちょっと、お題として出させてもらったっていうのはありますね。でシステム的なところでいうとやっぱかけり虫っていうのは初めて入っている、システムになるんだけど、ちょっとゲームのその地形を使った遊びっていうのをちょっと考えようかった時に、こう壁に張り付いたりだったりとか、地形でいろんなことをしたいっていうところがあり、ワイヤーを使ったようなアクションっていうのをちょっと足したいなっていうところから、単純にワイヤーでフックをかけてなんか登るとかそういったものではなくて、ちょっとせっかくモンスターハンターの世界なんで何か生き物を使った形でそういったものをちょっと表現しようっていうのがかける虫になってますね。お供でいうとここでアイルじゃないお供としてガルクが登場するっていうことになる。犬ファンの形が犬とかも何かしらの形で出えへんかなみたいな話とかで、そのお供の形でかできないかなっていうところからアイルと同じような獣人の形した犬のままだと役割的にはあんまり変わんないなるんで、ちょっとガルクの方は4つ足の本当に獣モンスターですねの形でハンター側の方に協力してくれるモンスターという生物としてちょっと新しく作ったっていう感じにはなってますね。はい、ここからは、鈴木ディレクターを呼んでますので、サンブレイクの方の話を聞いていきたいと思いますと。よろしくお願いします。はい、よろしくです。世界観のところやねんけど、で、今回ちょっとテーマをライズとは変えたところの理由っていうのは、もう一度その和の世界で行くよりも、あえてここは呂布に倒すことで、西洋の妖怪ではないんですけども、やはりモンスターという存在がたくさんいますので、そこら辺をモチーフにした絵代わりと、それからその遊びの変化といったところ、違った登場人物を出すことができるかもしれないと
いったところを総合的に考えた時にここをあえて洋風でチャレンジしてみようというところで企画書を書かせていただいてと、もちろん、西洋洋風の世界で進めていこうっていう話企画自体は立てていたんですが和風の路線っていうのも企画自体はベースはありました。はい、なので、アートまでは書かれてるんですよ。陽気払いの里というところでですね、本当にその陽気払いの里で、神楽の里の面々が、また活躍していくといったようなルートっていうのも、自分の中では、温めてはいたんですけれども、残念ながら日の目を見ることはなかった。フロンティアからモンスターが久々 A に good frontier monster finally coming that wasn't Lavazioth. ちょうどその開発を始める少し前ぐらいのタイミングでモンスターハンターフロンティアがサービス終了を迎えたタイトルでもあったんですね。遊べなくなってしまったそのユーザーの皆さんにそのモンスターハンターフロンティアの利用国として何か届けられないかなっていう気持ちが一つあったのと、でもう一つはそのモンスターハンターのフロンティアのモンスターっていうのは新鮮に感じられる部分もあるんじゃないかなと、そういった面から一体モンスターを出してみようというふうに考えまして、モンスターハンターシリーズにおいて、直近の作品において、マッチするモンスターどれかなっていうのを考えたときに、生態であったりとか、もしくはアクションであったりとか、そのあたりを考慮した結果エスピナスという一体を選ばせていただいたということにはなりますね。なるほど。じゃあモンスターで言ったら、サンブレイクって結構 TU でも達成いったやん。はい。やっぱメルゼナネス締めれたのはなんか締まったね。そうですね。直前でまずはその天妻が土で、ライズから続く流れのところを一度完結をさせていただいて、はい、で次に、最後メルゼナのところでしっかりと、ラストを飾る、ラストを締めることができたっていうのは、開発スタッフ一同にとってもすごく大きなものだったかなというふうには思います。そうですね。最後にメルゼナに締めて。はいね、綺麗にしまったなって感じでよかったね。はい、デモとかもちゃんと作ってくれてて、ちゃんとなんかストーリーの保管とかもなんかできたのがすごい良かったって感じよな。はい、ありがとうございます。Talk about wilds. Next up is this. Oh, is that Street Fighter? It looks like it. There's some familiar faces there. This is looking really cool. So it looks like a special collaboration between Street Fighter 6 and the Monster Hunter 20th anniversary is on the way. Super excited for this and I can't wait for it. Same. I wonder how you can hunt a street though. Looks like you could don Rathlos gear. Oh. And there is the classic Monster Hunter Greatsword there. Yeah, that's a Wyvern Jawblade. Oh, and it looks like you can take it into your World Tour adventures. So a little bit of a clash between worlds right here. That's pretty cool. nice little pun. I don't play Street Fighter personally, but that's cool. And you'll be able to show it off in avatar battles with other players. Looking pretty awesome. Oh, and is that's a Rathalos photo spot. All right. King of the Skies himself. And some little Palico buddies as well. Yeah, the battle hub will be proper Monster Hunter themed, and that's looking pretty awesome for any hunters and Street Fighter fans. Well, this collab is dropping in April, so be sure to watch out for further details. Neat. The Monster Hunter Now Celebration 2024 is happening right now in Monster Hunter Now. Yeah, it is. And as part of that, hunters can receive a special hunter medal, including the main logo of the Monster Hunter series 20th anniversary by completing special anniversary-themed quests. Gotta finish that. Now, hunters, I hardly get play out this there anymore. and join the hunt because these quests are available until Sunday, March 24th, 2024 at 11:59 p.m. in your local time. The Hunter's Choice top monster was announced today, and Zinogre took the #1 spot. In celebration, the following events will be held in Monster Hunter Now. Zinogre's guaranteed appearance at Hunathon points was planned to end on Wednesday, March 13th, but it turns out it will be extended until Monday, March 25th at 11:59 p.m. local time. But wait, there's even more. The second major update, the Vernal Invader, will go live on Thursday, March 14th, 2024. Sweet. Now, prepare yourselves, hunters, and check out this recently released teaser. Love Odogaron, one of my favorites as well. Excited. Can't wait to start the
Does he actually invade? If Devil Joe actually invades, that'll be the coolest thing they've done in the game so far. Their equipment is cool. Nice. This major update will mark the beginning of a new in-game season with even more new additions, including monsters such as Devil Joe, Odogaron, and Zitsuyaku, as well as a new weapon type, the Charge Blade. What's more, this new update will bring new features such as layered equipment and the Season Pass, great for you fashion hunters. The Season Pass will allow you to progress through tiers as you play, with different rewards such as Zenny materials available at every tier. There will even be certain layered equipment and other items that can only be acquired with the Season Pass. In celebration of the anniversary, a layered t-shirt with the main logo of the Monster Hunter series 20th anniversary can be obtained at Tier 20 of the Season Pass. In Part 2 of the Monster Hunter Now Celebration 2024, you can look forward to Event Quest celebrating the 6-month anniversary, a widescreen, as well as various new rewards and perks. And if you're a Discord Premium member, you have a campaign running from March 19th, and more details will be announced at a later date. This is a great opportunity for members who've never played Monster Hunter Now to try it out, so we hope you check it out. We've got a cute version of the Monster Hunter series 20th anniversary logo, and it'll appear in Monster Hunter Now. Via a new event quest that will be introduced in late April, you'll be able to earn a layered t-shirt bearing this cute version of the Monster Hunter series 20th anniversary logo. More details will be announced at a later date. Going forward, Monster Hunter Now will have a major update once per season. We're looking forward to bringing you more new content and improved gameplay in further updates. This summer, we're planning on adding more new monsters, including Monster Hunter Now's very first Leviathan, as well as a new weapon type and more story chapters to be unlocked. In September, Monster Hunter Now will celebrate its first anniversary. You can look forward to a major update around this time. We'll continue adding monsters, weapon types, and new features after that too, so look out for future updates and announcements. Hey everyone, and welcome to the Community Roundtable part of the Monster Hunter 20th Anniversary show. Alright guys, well that's probably where I'm going to be calling it. So, thanks for watching with me. Had a lot of fun. 4 for 5 on my top 5 guesses. It's pretty good. Pretty happy with that. Not quite right on Mizu, but we're close. But, yeah, alright. Thanks for hanging out, guys. Appreciate you. Hope you all have a wonderful day.